Tob tiag li. Cov es kaum kaum ntaub saud ces yog cov neeg, cov neeg caij tsheb hauv. Txiv neej ko xwb. Txiv neej. Pab tod nquam nkoj tuaj. Nws pom cov pem. Es lawv twb tiv paib tom kev tod, tsis paub saib cov paib tod los. Ua, ploj kiag tus tod. Nej caij coob mus ne, tsis muaj lawm los. Nej xa pab, nej tuaj, nej xa peb lawm sab tid. Tsis nqa xuab nquam es, ib leeg rab xuab saud, thiaj saib. Caij pem ntawd. Cas es tus ntawd nws ho txawj nquam nkauj ne, nyob pem toj siab no na. Muaj kis coj mus npaj lawm.